Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, hamutuk ho ha'u Lita Jubilita, iha programa Bainaka Espesiál. Iha edisaun dadeer-saan ida-ne'e, ita sei dada lia ho ita-nia bainaka, ema akadémiku, i hanesan mós diretora Departamentu Agropekuária i Fakuldade Agrikultura iha Universidade Nasionál Timor-Leste. Nia maka Señora Brígida Correia, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu mídia Televizaun Timor Post live streaming. Bondia, señora. Bondia. Bondia. Obrigada. Bem-vindo mai Televizaun Timor Post. Sin, obrigada ba konvite. Oke. Ba dadeer-saan ida-ne'e ita mós sei dada lia kona-ba produtu sorgum ninian. Hanesan ita hatene katak sorgum mós hanesan produtu ida ne'ebé Timor-Leste mós eziste, maibé dala barak ita-nia komunidade sira la hatene oinsá maka bele be fó tratamentu di'ak ba iha be produtu sorgum ne'e rasik, no seidauk hatene mós ninia benefísiu. I tanba ne'e ita atu hatene kle'an benefísiu saida de'it maka produtu sorgum ida-ne'e iha, mai ita akompaña hamutuk. Ita hatene katak produtu sorgum ida-ne'e ne'e, karik ba Timor ne'e ne'e be, ita la hatene karik uluk kedan ne'e ne'e buat ne'e eziste ona, eziste tiha ona. Maibé ita-nia komunidade seidauk iha koñesimentu oinsá maka bele aproveita didi'ak produtu sorgum ida-ne'e rasik. Karik bele esplika uitoan saida mak be sorgum ne'e rasik. Oke, obrigada ba oportunidade, ba konvite, no mós bondia ba telespetadores sira tomak. Ha'u hakarak esplika kona-ba sorgum tanba durante ne'e ha'u hanesan ema akadémika ne'ebé maka buka atu fokus ha'u-nia prioridade peskiza ba sorgum. Tanba ita haree katak sorgum ne'e la'ós ai-han ida ne'ebé maka ita foin koñese, maibé ita-nia bei-ala sira uza ona. Maibé to'o ita-nia tempu, ita la haree sorgum ne'e oin tanba iha ona introdusaun foos ne'ebé maka ema hakarak barak liu maka uza foos ne'ebé maka mai husi liur ou foos ne'ebé maka ita-nia rain. Tanba ne'e maka sorgum komesa lakon ona, ne'e hanesan sorgum ida lokál. Tanba ne'e maka depois de, iha tempu, iha 2016, iha señora ida naran Diana Widyastuti, husi Indonézia, nia mai hasoru maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, agora atuál Primeiru-Ministru, i komesa fó introdusaun badak balun kona-ba sorgum. I ita-nia Primeiru-Ministru mós haree katak sorgum ne'e importante. Importante, bele sai hanesan ai-han alternativa ba ita-nia rain Timor-Leste. Tanba ne'e maka desde 2016, komesa maun boot mós komesa halo ona atividades balun ne'ebé maka liga ba sorgum. Ita haree iha atividades Mokatil, maun boot mós tama iha ne'ebá. Depois, oinsá maka hamutuk atu dezenvolve sorgum, tanba ita haree katak sorgum ne'e ai-han ida multifunsaun. Multifunsaun ne'ebé maka nia mai husi Áfrika, nia orijen husi Áfrika, rai manas, nia bele moris iha ne'ebá, i satán ita-nia rai ne'ebé maka ho klima oioin, iha manas malirin. Agora, oinsá ho be klima Timor-Leste? Será que ita-nia klima ne'ebé iha ne'e, nia mós bele be simu sorgum ida-ne'e ka oinsá? Sin. I depois benefísiu saida-saida maka be ita bele hetan husi be sorgum ne'e rasik? Oke. Ita haree katak rai manas nia bele moris. Satán ita-nia rai ida-ne'e, ne'ebé maka la'ós manas liu, la'ós malirin liu. Tanba ne'e mak ita-nia rai ne'e di'ak atu bele kuda sorgum. Tanba ita-nia bei-ala sira pernah iha tiha ona. Iha tiha ona. Tanba ne'e maka adaptasaun ne'ebé maka iha ona sorgum ne'e desde antigu. Agora ita komesa hahú fila fali. Hahú fila fali tanba ita-nia rai ne'e serve atu bele kuda sorgum. Tanba ne'e maka hahú husi ne'ebá, istória ne'e, mak hahú husi ne'e 2016, komesa halo introdusaun. Introdusaun sorgum husi fini husi rai-liur. La'ós ita-nia fini lokál. Fini husi rai-liur i introdús, i ne'ebé maka durante ne'e señór Sekretáriu Estadu Arsénio, desde iha 2017 ka ida-ne'e, sira promove liuhusi grupu Mokatil, Kooperativa Mokatil. Ita haree iha barbarak, durante ne'e ne'e Mokatil maka sempre kuda, kuda, kuda. Maibé ida-ne'e kuda de'it. Agora, depois de ha'u koñese señora ne'e iha 2021, koñese, depois nia komesa hahú, komesa konta istória kona-ba sorgum. Ha'u sente katak ida-ne'e di'ak ba Timor, ita bele dezenvolve sientifikamente. Akademikamente ne'e ita tenke dezenvolve tanba hanesan ami hanesan dosentes, hanesan peskizadora, ita mai tenke oinsá mak haklean ita-nia koñesimentu di'ak iha sientífiku kona-ba sorgum ne'ebé moris iha Timor. Tanba ne'e maka ha'u iha 2023 hetan oportunidade, ami-nia, durante ne'e, INCT, Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, sempre fó oportunidade ba peskizadores sira. Ho orsamentu ki'ikoan maibé ami tenta atu introdús, ho peskiza ami introdús sorgum, i ami halo iha VECOM, ami-nia farm, ha'u-nia farm rasik iha Lospalos, i ha'u komesa introdús ne'ebá, halo peskiza ne'ebá, ho buka mós oinsá mak atu bele lori estudante sira, atu bele mós kontribui iha peskiza ne'ebá. I iha 27 estudantes ne'ebé maka sira mós halo sira-nia peskiza lisensiamentu, ba lisensiamentu, lisensiadus ne'e, husi sira produtu sorgum ne'e. I rezultadu sai kapás, i sira agora daudaun prepara oinsá mak atu halo sira-nia defeza monografia kona-ba sorgum. Ida-ne'e maka importante, ita bele habelar liuhusi ida-ne'e, liuhusi parte akadémiku ne'e, ami hakarak habelar ne'e, para ami bele hatene, la'ós kuda de'it, maibé ami bele introdús. Saida maka sorgum ne'e? Saida mak sorgum? Se multifunsaun ne'e, entaun multifunsaun tanba saida? Tanba multifunsaun ne'e tanba sorgum ne'e la'ós ita utiliza nia musan de'it. Atu sai fó sorgum ka, sai fariña sorgum ka, sai buat para produtus be, no saida, derivadu sira seluk, katak fariña ka, dosi ka, paun ka, buat sira mel ka, ida-ne'e, masin-midar ka, ita la'ós atu no saida ida-ne'e de'it, maibé se wainhira ba fó sorgum, ba produtus derivadus ohin ha'u temi ne'e. Depois, nia tahan ba saida, ba animál. Nia kain ba saida. Tanba ne'e maka multifunsaun katak, i no saida sorgum hun tomak ida ita bele utiliza buat barak. Agora ida ba nia musan ba fós sorgum. Ita bele transforma ba fariña, transforma ba buat sira seluk. Nia kulit ita bele halo fermentasaun, ita bele fó ba fahi, fó ba manu, ba karau, ida-ne'e ita bele uza tomak. Agora nia kain ita bele halo no saida, dulas tiha, ita sai hetan nia líkidu, i líkidu ita bele transforma ba etanol, ba bio, no saida bioetanol, bele transforma ba fariña, ba no saida masin-midar, ba mel, ne'e be no saida. Depois nia kain, nia ampas ka, nia no saida ne'e, ita bele fó ba animál. Nia tahan ita bele fó ba animál. Depois nia sarin ka, nia buat malai, buat ne'e, ho bahasa Indonesia dehan malai. Panikel. Panikel ne'e hasai tiha nia musan, entaun ida-ne'e bele hasai fali aisar. Buat ornamentu barak-barak, buat ne'ebé mak ita bele. Agora iha mós fatin seluk nia raiz ita bele uza sai jamu. Ida-ne'e mak ita haree katak multifunsaun ba ha'u, ha'u sente katak ida-ne'e importante ita bele dezenvolve Timor, tanba ne'e la'ós buat ida, buat produtu ne'ebé maka no saida foun, maibé ita-nia avó sira uza ona, entaun oinsá maka ita bele dezenvolve buat ne'e para ema hotu bele hatene, no mós bele aplika. Ba, tanba sorgum ne'e ai-han ida saudavel. Saudavel, tanba ami halo mós análize laboratóriu, husi nia musan sira-ne'e, husi Timor nian. Entaun ita hetan proteína, iha variedade lima ne'ebé ha'u dezenvolve iha Lospalos. Iha produtu lima, husi variedade lima ha'u foti produtu, variedade rua. I ha'u hetan katak husi variedade ida naran bicolor, ninia proteína 13%. Agora, ida seluk bioguma, nia proteína 16%. Liu proteína ne'ebé maka ema durante ne'e iha literatura referénsia sira mai Indonézia. Indonézia ema kuda ne'ebá. Ita-nia la uza adubu nein buat ida. Maibé ho rai ne'ebé mak iha, ita bele hetan proteína aas liu. Entaun, ha'u sente katak ita-nia tenke dezenvolve. I agora daudaun ha'u dezenvolve tan, no saida, nia variedade seluk ne'ebé para atu haree nia proteína oinsá, para ita bele rekomenda ba entidade ne'ebé maka kompetente para sira bele dezenvolve, habelar ba povu komunidade ne'ebé maka iha rai ida-ne'e. Agora ita ko'alia kona-ba variedade hanesan ohin mensiona. Ba ho klima Timor ninian, nia variedade ida ne'ebé mak be merese liu. Ita bele kuda no ita bele dezenvolve. Ok, ida-ne'e importante, pergunta ne'e be di'ak para ema sira ne'ebé maka instituisaun ne'ebé maka iha osan atu bele ajuda peskizadores sira, ida-ne'e importante tanba ha'u normalmente agora daudaun ha'u kuda iha Lospalos. Ne'e husi ha'u-nia para haree peskiza. Maibé ha'u-nia grupu mós iha, ami ne'ebé maka ha'u nu'udar mós sai fundadór ba MBX, grupu MBX, movimentu, no saida? Brigada Xanana. Ne'ebé maka ita-boot sira haree iha Tasi Tolu, iha Tasi Tolu normalmente iha ne'ebá, sira husu ha'u-nia apoiu, nu'udar tékniku. Para oinsá maka buka para atu bele ajuda sira haree parte tékniku nian. Teknikamente ne'e, ida-ne'e tanba sira mós lori hakarak mós dezenvolve, saida maka ita-nia Primeiru-Ministru nu'udar maun boot, nia hakarak oinsá mak introdús sorghum, tanba ne'e maka sira ne'e ne'ebé mak simpatizantes ba, naran saida, ita-nia maun boot nia, naran saida, nia hakarak. Entaun sira komesa, sira iha grupus, kria grupus ne'ebé mak hakarak dezenvolve, hatutan maun boot nia hanoin, pensamentu. Tanba ne'e maka sira ne'ebá ne'e, naran saida, husu mós ha'u atu bele apoia sira husi parte tékniku. Tanba ne'e maka agora daudaun grupu ida-ne'e iha 13 munisípius, termasuk ne'e mós RAEOA. Sira-ne'e iha grupu-grupu ne'ebé maka komesa kuda sorghum, ami komesa fó água, naran saida, nia 200 gramas ne'e ba sira komesa habelar, tutan, hatutan, hatutan, tanba fini ne'e la barak. Fini ne'e uitoan, ita haruka husi Indonézia, hori kilu hira mai, prontu ita fó uitoan. Fó uitoan, kuda para oinsá maka bele habelar. Ida-ne'e maka katak, iha fatin hotu-hotu ne'ebé maka ha'u mós sai hanesan, ami iha grupu ida ne'ebé maka ami bele deteta ema sira kuda ne'e moris ka lae, ami iha grupu, iha fatin hotu-hotu moris. Entaun, katak Timor ne'e, sorghum ne'e bele, naran saida, moris iha fatin hotu-hotu, maibé tenke halo peskiza kle'an. Kle'an para ninia nutrisaun ne'e oinsá, elementu nutritivu ne'e oinsá. Iha Ainaro la hanesan ho Vemasse, por ezemplu. Iha Ainaro la hanesan ho Atsabe. Ainaro la hanesan, maibé ita bele iha garantia katak nia moris di'ak, tasi tolu de'it uza rai ida-ne'ebá, bee meer, nia bele moris di'ak. Entaun, fatin sira seluk sei moris di'ak. Sin. Ita ko'alia kona-ba viveirus, eh? Kan ninia be fini. Nia fini agora be hanesan ohin esplika katak be durante ne'e ita importa de'it fini husi Indonézia. Tanba sá Timor-Leste rasik la iha ninia fini ida, ou memang ita-nia fini ne'e la iha kualidade ka oinsá? Durante ne'e ita iha fini lokál, ne'e loos, fini lokál ne'ebé maka nia produsaun ladún másimu. Tanba wainhira fini ne'ebé maka ita introdús, se ema maka halo rekayasa gen. Halo, naran saida, iha melloramentu ba fini. Ba atu bele katak fini ne'e, atu kuandu sira lansa, fini ne'e di'ak. Tanba ne'e maka ita buka atu oinsá mós, ita mós labele halakon ita-nia fini lokál, sai hanesan ita-nia istória, mós ita mós tenke introdús ona fini ne'ebé maka ho produsaun di'ak. Tanba ne'e maka ita lori fini husi ne'ebá, i agora daudaun ha'u iha Lospalos la'ós naran saida, maibé dezde uluk kedas antes de deputada, ha'u hanoin ona atu oinsá tanba ha'u ema akadémiku, ha'u hanoin ona para oinsá habelar ha'u-nia fatin farm ne'e, para atu bele halo peskiza, halo sentru formasaun, tanba ne'e maka agora daudaun ne'e, iha VECOM Titilari, ha'u iha 15 hectares ne'ebé maka veda dezde 2002, 3. Antes tama deputada, ha'u veda kedas, ha'u foti ha'u-nia mestradu, ha'u fila mai, ha'u fokus ba ha'u-nia área ida-ne'e. Ha'u halo prepara kedas buat ne'e para oinsá maka fatin ha'u-nia hanoin katak ita-nia matenek ne'e, la'ós matenek, ba matenek iha hakerek de'it. Loos ka lae? Ita-nia matenek, ita tenke introdús ba ema seluk, ema seluk aplika, ida-ne'e ita sente katak ita-nia matenek ne'e serve duni atu bele dezenvolve rai ida-ne'e. Tanba ne'e maka depois de ha'u foti ha'u-nia mestradu, ha'u halo ha'u-nia rai ida-ne'ebá, ha'u-nia kaben ninia eransa, memang 15 hectares, ha'u veda neineik, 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 i agora daudaun iha sentru formasaun, iha laran uma sentru formasaun, fahi luhan, manu luhan, karau luhan, ne'ebé maka tama, atu halo, hanoin katak hakarak buat fatin ida-ne'e sai fatin agrikultura integradu. Para bele hanorin ema seluk. Loos. Anu ema seluk, ami-nia joven sira-ne'e, liuliu ami-nia estudante sira-ne'e, fatin prátika, bá iha ne'ebá, peskiza mós bá iha ne'ebá, ha'u fó, naran saida, gratuita. Selu, listrik ha'u na'in selu, importante, imi bele hetan matenek husi ne'ebá. Ida-ne'e de'it ha'u-nia hanoin atu ajuda ema seluk. Sin, interesante. Karik loron ida be diretora bá iha be fatin ne'ebé ohin mensiona karik be, karik lori be ekipa TV bele be konvida mós be Televizaun Timor Post ninian. Tanba agora ha'u hanoin atu halo fali peskiza ida. Tanba tinan rua tuir malu ha'u hetan apoiu husi INCT. Agora daudaun INCT mós loke fali ona vaga, sé mak hakarak apoiu, halo hatama proposta fali, ha'u sei hatama fali. Uluk ha'u fokus ba ema. Sorghum ne'ebé maka ninia, naran saida, ninia benefísiu ne'e ba ema, ema nia saúde, ema nia hahán, oinsá tanba ne'e maka iha momentu foin daudaun iha dia 21 de novembro, se la sala. Señór Prezidente da Repúblika fó nia, oferese nia tempu i bá halo kolleita iha ha'u-nia peskiza. Peskiza i ne'ebé maka ha'u halo iha ne'ebá, fó han produtu hotu-hotu sorghum, i no mós produtu sira-ne'e la'ós etu de'it, maibé ha'u buka para oinsá maka introdús ba labarik sira-nia merenda. Ba, sira halo kanja, halo kolak. Kolak. I momentu ne'ebá, señór prezidente ba halo tiha naran saida, kolleita, iha Titilari, iha Vekom, depois tun fali ba suku Koum, iha ne'ebá iha alunus 40, 400 alunus, i 500, kuaze 500 alunus, iha ne'ebá preparadu atu bele hetan introdusaun, merenda ho sorghum. Ida-ne'e ha'u maka organiza. Sin, interesante tebes. Tanba hanesan fila fali be hanesan ita ko'alia katak produtu sorghum ne'e ema ladún be fó valoriza, ema ladún valoriza katak ne'e saida mak ne'e. Maibé ho be peskiza no ho investimentu ne'ebé diretora halo tiha ona, investe tiha daudaun ona iha Koum ne'ebá. Depois de ita-boot kria fatin 15 hectare ba sorghum ninian. Dala hira ona halo kolleita no aleinde ba iha produtu merenda eskolár mós be uza ba ona saida-saida? Ok. Ha'u-nia intensaun ne'e, ha'u halo peskiza, atu bele primeiru habelar informasaun sientífiku ba Timor laran tomak. Liuhusi jornál sientífiku sira-ne'e, liuhusi ha'u-nia hakerek iha naran saida sira-ne'e, iha naran saida, depois hakerek iha naran saida, livru sira-ne'e, kona-ba sorghum, liuliu iha Timor laran ne'ebé mak ha'u halo peskiza ne'e. I ha'u-nia hanoin katak primeiru, ha'u hakarak atu ema hotu katak sorghum ne'e importante, sai hanesan ai-han alternativa. Depois ai-han ne'ebé mak alternativa i saudavel. Alternativa saudavel i multifunsaun. Ida-ne'e, depois maka ita hakarak haree katak oinsá maka ema bele hotu-hotu konsiente, bele kuda i bele habelar, no mós bele hetan benefísiu, la'ós benefísiu ba nu'udar naran saida, ai-han de'it, maibé oinsá maka nia bele hetan benefísiu ekonómiku. Ekonómiku. Tanba agora daudaun, iha dia 25, depois de ami halo peskiza, husi parte naran saida, parseirus internasionais sira-ne'e, sira komesa rona ona saida mak sorghum. Saida maka, naran saida, komesa rona señora Brígida ne'e, sira komesa buka tuir ona. Buka tuir, liuliu FAO, WFP, sira komesa ona mós ho permisaun señór Primeiru-Ministru, ho Ministra Edukasaun, sira hatama ona sorghum, hanesan iha tinan ida-ne'e 2023, iha novembru 2023, dia 25 novembru, tama iha lista materiál ba merenda eskolár. Entaun katak, ida-ne'e merkadu boot ba ita-nia rain. Fatin ne'ebé maka durante la uza ba, la serve ba natar, entaun nusá mak la kuda fó sorghum. Bele aproveita kuda sorghum tanba merenda eskolár ne'e ba eskola hotu-hotu Timor. Imajina de'it, tuir informasaun mak hetan, por ezemplu, iha Baucau, merenda eskolár de'it, tinan ida 3 milhões de dólares. Iha Lospalos, 1 milhão. Tanba saida mak ita bá sosa sasán sira husi liur? Nusá mak ita la prodús iha ita-nia munisípiu, para pelumenus la bele la uza foos importadu, ita uza sorghum atu bele kuida labarik sira-ne'e, hahú husi ki'ik kedas, nutritivu. Hahú husi ki'ik kedas, bele halo bolaxa, tanba ami-nia peskiza mós, ha'u fó ba kolega sira seluk mai halo peskiza, fó ninia be musan para atu bele sai fali fariña, sira halo fali bolaxa. Bolaxa do sorghum, ami momentu iha Koum, ami oferese, señór Prezidente da Repúblika oferese mós ba labarik sira bolaxa do sorghum. Entaun katak ita bele halo sorghum ne'e ho modelu oioin, para ita bele atrai labarik sira iha merenda eskolár, sira bele han, la'ós de'it atu han de'it etu, maibé sira bele han hanesan be kolak, bele tau ho ai-farina, tau ho feuk, tau ho buat barbarak, hudi, para be atrai sira bele han, no mós bele halo bolaxa. Ida-ne'e maka ita hanoin para ne'e merkadu boot ida ne'ebé maka ema hotu tenke, rai kuandu iha karik, sira bele, depois tanba sorghum ne'e bele halo kolleita dala tolu, kuda dala ida, bele halo kolleita mínimu dala tolu. Katak tinan ida, mínimu dala tolu, iha tinan ida. Iha tinan ida ita bele halo dala tolu, ba tinan ida, kolleita dala tolu. I tuir ami-nia peskiza ne'ebé mak ami halo anteriór, katak sorghum nia variedade oioin mós, nia produsaun ne'e oioin. Tanba iha momentu ha'u halo sorghum ona be guma, nia produsaun 3,3 toneladas por hectare por 3 meses to, na kolleita primeiru. Depois kolleita segundu, ne'e mós ita naran saida nafatin, bele 3,3. Ne'e ita kuda dala ida, maibé ita bele kolleita dala tolu. Katak ita kuda dala ida, 3 meses ita halo kolleita, husik hela ninia fukun rua iha naran saida, nia sei moris fila fali, i nia oan barbarak tan. Nia oan barbarak tan, i ida-ne'e ita bele 3 meses depois ita bele halo kolleita tan. 3 meses depois ita bele halo. Entaun, tinan ida ita bele hetan, primeiru mínimu 9 toneladas. Ne'e katak 9000 quilos. 9000 quilos, entaun, ita transforma ba foos, ita bele 64% foos i restu ne'e ne'e buat ninia kulit ne'e. Entaun, ita bele hetan kuaze foos ne'e ne'e três, ita bele hetan um ou dois, 2 toneladas por 3 meses. Três, uau. 3 meses. Tanba fulan tinan ida 9 meses. Agora, ho variedade seluk, ne'ebé mak agora daudaun iha, foin daudaun iha 2023 ne'e ha'u halo peskiza iha Naseda, ami halo kolleita, 9 toneladas por 3 meses. Uau. Ne'e ho sorghum, ne'ebé maka ninia variedade Super 9. Super 9. Super 9. Sin. I agora daudaun ne'e ha'u planu atu halo peskiza fali sorghum ho variedade seluk, ne'ebé mak naran variedade Patra. Iha Timor ne'e, agora daudaun ne'e, konforme peskiza ne'ebé, konforme be, saida, hala'o tiha ona, hala'o tiha ona servisu ba produtu sorghum ninian. Variedade saida, saida? Iha hira? Iha variedade ha'u halo, ha'u introdús ona variedade sorghum bicolor. Bicolor. Bicolor L Moak, ida Bioguma. Bioguma. Ida Sudan Grass. Ida Super 9, quatro. Agora ha'u iha tan variedade tolu atu bele halo introdusaun. Wow. Berarti ne'e ha'u agora iha tiha ona, iha tiha ona. Iha tan tolu tan atu halo atu bele agora halo peskiza agora ne'e, ne'e, para fó mós ba estudante sira, halo peskiza para ami bele hetan rezultadu. Bele hetan rezultadu. Variedade haat ne'e, ne'e agora implementa iha Lospalos. Iha Lospalos ne'ebá. Iha Lospalos. Depois, oinsá ninia be prosesu dezenvolve moris, moris di'ak ka, Nia moris di'ak, moris di'ak tanba ne'e mak ohin ha'u dehan ne'e. Iha Indonézia de'it be, nasaida, hetan 10 toneladas, ita iha ne'e ne'e bele hetan, não, 9, to'o 9 toneladas, 3 ou 9, ita mós bele hetan 3 ou 9. Sin. Ne'e katak ita-nia bele moris di'ak. Ne'e moris kualkér klima? Moris kualkér klima. Tanba Lospalos ne'e iha klima rai-maran. Sin. Tanba ne'e maka husu ba ema sira ne'ebé maka instituisaun ne'ebé maka iha orsamentu ba peskiza, bele aloka mai ami UNTL, no mós kolega sira seluk ne'ebé maka hakarak peskiza kona-ba fokus ba sorghum, sira ne'ebé maka área agrikultura, agropekuária hakarak nasaida, para sira bele apoia profesór sira-ne'e ne'e, intelektuais sira-ne'e ne'e, akadémiku sira-ne'e ne'e, sira bele halo peskiza iha fatin barbarak. Agora, ita-nia maluk sira halo tiha ona, se ami-nia grupu ne'e halo tiha ona ne'ebé, maibé ita tenke bá foti fali ninia sample sira-ne'e para ita bele hodi bá análize, para ita bele hatene katak, oh, iha ne'ebá nia dezenvolve ida-ne'e, oh, ida-ne'e para ita bele haree. Prontu, Ainaro ita para ami rua ita bele fokus, hetan sertifikadu ida katak Ainaro ita fokus ho nasaida variedade ida-ne'e. Tanba anin boot, nasaida ita fokus ida variedade ida badak-badak ne'e. Agora iha parte sira seluk ne'e ita bele fokus be variedade seluk. Ida-ne'e la iha problema. Tanba ne'e mak presiza peskiza. Sin. Interesante mós tanba ohin dehan be sorghum ne'e balu badak, balu be natoon, balu be aas liu. Balun to'o 4 metros. 4 metros. Balun to'o 7 metros. Wow. Agora iha Timor ne'e, ne'e ida be uza tiha ona ne'e uza ne'e 4 metros. 4 metros. 4 metros, 3 metros. Agora ha'u atu buka, agora introdús fali ha'u iha fini ne'e. Ida be badak naran Patra. Patra. Ne'e be badak, Pahat, sorry. Pahat. Pahat, ne'e badak-badak oan ne'e musu mak barak. Wow. Ida-ne'e ha'u hakarak atu halo peskiza agora fali ne'e, iha maiu ka, ita halo preparasaun ne'e, ne'e, se hetan orsamentu INGT, prontu ita bele dezenvolve ida-ne'e, ha'u libatkan mahasiswa sira-ne'e para atu halo peskiza kle'an liután. Sin, diretora nia be grupu ne'ebé ohin be mensiona ne'e, hetan suporta husi governu ou husi NGO balun ou doadór? Sira ho sira-nia nasaida rasik. Durante ne'e sira ho sira-nia kemauan ka, sira-nia hakarak rasik. Hakarak rasik. Atu bele saida maka ita-nia idola ba maun boot ne'e. Idola ba maun boot, be sira hakarak oinsá maka maun boot nia pensamentu ne'e ne'e, sira bele habelar. Ida-ne'e maka sira ho sira-nia ai-uran mak rasik para oinsá maka sira ajuda malu, ajuda malu. Hanesan rasa ida be atu ajuda malu ne'e maka'as liu, ema grupu ne'e ne'e. Mas pelumenus to'o agora. To'o agora. To'o agora. Sin, depois sira hetan be doadór ruma. Iha foin daudauk ida, iha orsamentu foin daudauk ne'e, orsamentu be ne'e, ha'u rona dehan sira hetan apoiu, foin daudauk sira hetan apoiu, mungkin 5000 ka, hira ida mak ne'e, 5000. 5000 husi kooperativa. Para bele ajuda sira. Tanba sira hasai durante ne'e, hasai sira-nia osan rasik. MBX. MBX. Iha Tasi Tolu ne'e, sira-nia markas ne'e, iha sira-nia nasaida iha Tasi Tolu. Ida-ne'e, ne'ebé, kuandu iha buat difikuldade ruma, sira konsulta ha'u. Ha'u mós fó fatin ne'ebá para sira kuda iha Lospalos. Sin. Iha ha'u-nia fatin. Agora iha Lospalos ne'ebá ne'e sé mak be jere? Ha'u-nia ema iha, maibé ha'u mós fó oportunidade sira, ha'u dehan tanba balun sira iha Dili dehan la iha fatin, prontu, ha'u dehan prontu ba, bende ba hama, tanba ha'u mós parte husi imi-nia grupu ne'e. Prontu, imi bele bá kuda ne'ebá, aban-bainrua ita bele dezenvolve hamutuk, bele sai hanesan fatin fini nian. Ha'u-nia intensaun katak fatin Lospalos ne'e bele sai fatin fini nian para aban-bainrua husi ne'ebá, tanba 15 hectares, ita bele utiliza másimu, para ita bele dezenvolve fini ne'ebá, ita fahe ba ema seluk, ou ita bele fa'an. Ita bele fa'an tanba ita di'ak liu ita dezenvolve rasik ne'e duké ita importa fini husi liur, kuandu ita ne'e bele ona, ita bele. I ha'u, iha, depois de ha'u halo tiha ha'u-nia peskiza, agora ha'u hetan telefonema barak-barak, ema hakarak husi, por ezemplu, iha, naran saida, husi FAO, sira husu 11 toneladas. Ha'u labele fó tanba agora daudaun ne'e ami fahe fini. Fini ba ami-nia grupu sira-ne'e para sira habelar, habelar, habelar. Depois de 3 meses, ami bele hetan ona, naran saida, ninia produsaun barak, ami bele fa'an ho másimu. 11 hectares, ou 11 toneladas. Agora, husi prezidente autoridade munisípiu Ainaro, nia komesa husu ona ba ha'u tonelada hira para atu bele fó ba, komesa hahú merenda eskolár iha Ainaro ho sorgum. Ida-ne'e maka ita komesa husi ne'e, depois iha kompañia balu ne'ebé mak agora ita-boot sira haree katak sira, naran saida, hakiak karau iha Hera. Sira mós telefone mai hakarak sorgum. Ida-ne'e agora ha'u susar atu be, naran saida, ha'u tenke haruka grupu sira-ne'e, imi tenke kuda maka'as para ita bele fa'an. Ida-ne'e merkadu ona ba ita. Agora funsionáriu na'in hira mak be halo servisu kuda sorgum iha Kuda sorgum ne'ebá, ami iha ema na'in-neen ne'ebé maka sira servisu ne'ebá para bele tau matan, kuda, tékniku balu ne'ebé maka ami tau duni, ema enjeñeiru duni ne'ebé maka durante ne'e ajuda ha'u atu bele foti dadus, foti naran saida nia, ami. Ne'e mós timoroan hotu. Timoroan hotu buat atu kuda de'it buat ne'e la presiza ema liur, ita mós bele fó ita-nia matenek ne'e. Ita labele dependente ba ema seluk, ita mós bele, nusá mak ita labele. Halo peskiza. Sin, peskiza mós ha'u mesak halo, ho ha'u-nia kolega sira. Depois, além ida ne'ebé maka ami-nia estudante ne'ebé maka ha'u, nia hakarak atu voluntáriu atu bele servisu hamutuk ho ami-nia ekipa ne'e ne'e. Nia mak iha terrenu. Ami fó orientasaun, halo hotu, nia maka oferese dadus mai. Oferese dadus, ami hatama, i ami elabora dadus ne'e, sai hanesan, naran saida, dadus sientífiku. Ida-ne'e, ne'ebé labarik ne'e, ne'e mak Uatulari oan, Uatucarbau, ida-ne'e be ne'e di'ak, i ha'u mós husu para oinsá maka ita mós bele identifika labarik sira ne'ebé maka ema finalista sira, sira lisensiadu sira ne'ebé mak di'ak, ita tenke dezenvolve, ita fó oportunidade para sira dezenvolve. Ida-ne'e maka importante, ita labele husik sira, kuandu sira di'ak, sira, naran saida, iha pasiénsia, tanba buat sasán ita halo servisu ne'e tenke iha pasiénsia. Sin. Ó foti dadus ne'e, ó tenke iha pasiénsia. Sin. Sin, ida-ne'e maka ita tenke hanoin para atu bele ajuda ema seluk. Liga ho be orderan ohin tama barbarak ne'e husi be Ainaro ninian, husi FAO ninian, ne'ebé husu kedan be 11 toneladas. Agora ema ne'ebé servisu iha ne'ebá, iha de'it na'in-neen ne'e, to'o. Hodi kuda. Ne'e kuda de'it, kuda importante, kuda ne'e hanesan saida, ita kuda ha'u mós, ha'u-nia rai ne'e Vemasi, ha'u iha natar. Ha'u-nia kaben nia rai maka Lospalos. Lospalos. Maibé, iha ne'ebá mós ne'e Vemasi mós, ami-nia natar boboot sira ne'e, ami selu ema. Selu ema mai kuda tiha, hodi tiha freelance, no sei? Sin. Freelance. La presiza atu be sira hela ne'e. Depois, kuda hotu tiha, amor kolleita fali ka, atu hamoos ba ita, naran saida, du'ut fali ka, be sorgum nia du'ut fali, bolu fali ema, mai ita kontrata fali ema por dia. 8 dólares ka, 10 dólares ka, por dia para sira hamoos tiha, hotu ona. Importante, depois sira tau matan de'it. Ida-ne'e la'ós buat ai-horis sira be, ita tau matan importante karau labele tama, ita haree lutu, ida-ne'e de'it. Ita haree katak iha peste ruma, ita bele, naran saida, ida-ne'e de'it. La'ós, ne'e la presiza ema barak. Entaun be sorgum ne'e be presiza be durasaun fulan tolu. Fulan tolu, 3 meses ne'e, ita bele halo kolleita ona. Kolleita ona. Sin. Agora be durante tinan ida ne'e, ne'e bele dala haat, dala lima? Bele dala tolu, para rai ne'e bele, ita bele halo preparasaun. Preparasaun fali para 3 meses, ita halo preparasaun, husik lai rai ne'e, halo adubu ka? Adubu karik ka? Uza adubu lae? Ami la uza adubu. Ami, ida primeiru peskiza ne'e, ami tenta uza karau-teen. Uza karau-teen, tanba peskiza ne'e. Sin. Ita hakarak peskiza para aban-bainrua dehan, para ita, ida ita halo adubu orgániku ho karau-teen, para ita mós bele hamenus problema ambientál. Sin. Katak ita-nia karau sira-ne'e iha Lospalos ne'e husik, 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 husik iha be pastajen. Entaun, oinsá mak ita bele rekolla ne'e? Aproveita tiha. Rekolla ne'e para aban-bainrua kuandu bainhira adubu ne'e ita hakarak halo para atu bele sai hanesan fatin, naran saida, produtu bisnis ida. Entaun, ema hotu hakarak fa'an ona sira-nia karau-teen. Loos, loos. Ema hotu labarik ki'ikoan de'it, mas buka karau-teen ne'ebé, mai ita hamutuk fa'an ba ita, para ita bele prodús. Ida-ne'e maka hakarak buat sira ne'ebé ita bele halo para ema seluk bele halo tuir, i sira rasik bele hadi'a sira-nia ekonomia familiár. Ida-ne'e importante, lisaun ne'ebé mak ita hakarak fó ne'e, liuhusi peskiza ne'e, utiliza produtu sira-ne'e, ita la presiza produtu barbarak husi liur. Entaun durante ne'e uza be karau-teen ne'e? Karau-teen ne'e peskiza ne'e, mas ke kuda baibain ne'e ami la uza ida. Kuda be iha 15 hektares sé mak atu uza karau-teen. Ami la uza karau-teen para peskiza para ita bele, oh, karau-teen ida-ne'e moris di'ak, moris di'ak, ka rai ida-ne'e di'ak ka. Entaun ne'e maka iha peskiza segundu ne'e. Entaun fasil, eh? Sin, fasil. Iha segunda peskiza ne'e ha'u halo interkala ho legume clitoria. Naran clitoria, legume clitoria. Tanba legume clitoria di'ak mós ba saúde, tanba ita-boot sira haree iha internet ka, iha buat sira, ne'e sira kona-ba chá clitoria, chá, ne'e sira, clitoria ternatea. Ne'e ita-boot sira haree, chá ida agora ne'e ema promove iha mundu tomak ne'e, chá ne'ebé saudavel ba ita. Ne'e ha'u halo iha Lospalos. Tanba ha'u-nia doutoramentu mós ha'u halo peskiza ida-ne'e clitoria. Clitoria ne'e maka ha'u halo doutoramentu iha 2020. 2020 ha'u sai ha'u-nia doutoramentu ne'e. Ne'ebé. Sin, nafatin interesante. Tanba be sira prodús sorghum iha be kom ne'ebá. Hanesan ohin mós mensiona dehan be prodús chá mós. Agora, além de prodús chá, prodús ba be etu. Será que iha mós be prodús ona, ezemplu hanesan masin-midar ou buat sira seluk? Masin-midar been, sorghum sin, ne'e? Sorghum ha'u halo ona masin-midar been. Tanba ha'u iha mákina. Mákina ba atu halo be, ne'e saida, prodús ba hasai, masin-midar nian. Hasai ninia be, ne'e saida, nia kain, tau nia kain para hasai ninia líkidu. Ne'e ha'u iha mákina. Ha'u iha mákina, ne'ebé husi ne'ebá ita bele hasai, hetan nia been, nia líkidu, sai, ida-ne'e mak ita te'in fali. Ka sai masin-midar been sai baibain ne'e. Será que be komesa ona be fa'an iha loja sira? Lae, ha'u por enkuantu lae, ha'u kala eskala ki'ikoan. Ne'e, tanba ne'e maka iha be ha'u-nia peskiza foin daudaun ne'e, ne'e produtus ka, ne'e saida, kazeiras, katak home industry. Home industry para ema labele sosa masin-midar tanba momentu ne'ebá ha'u hanoin katak momentu folin masin-midar sa'e, taxa sa'e, folin masin-midar sa'e. Entaun, misalnya ema la kuda sorghum ne'e para nia bele utiliza ba nia família rasik, la presiza be, nia karus be, ne'e saida, kafé la presiza sosa masin-midar liu tanba karu ne'e. Entaun prontu nia kuda de'it nia espasu atu bele kuda sorghum ne'e, kuda depois ita bele ajuda mákina ne'e ba nia para nia bele, ne'e saida. Mákina 300 dólares, 400 dólares ne'e. 300, 400 dólares ne'e. Maibé ne'e ba ema sira ne'ebé hatene tiha ona. Se ita kan bele, tanba ne'e maka ita uza lai, depois maka ita bele fó, ne'e saida, introdús ba ita-nia maluk sira ne'e, halo, sira halo em grupo. Sira kuda tiha, depois iha grupu ida ne'ebé maka sira tau hamutuk osan, sira sosa mákina para sira bele prodús nia líkidu i sira, ida ba te'in. Mas kala, ida-ne'e mak ita tenke halo hanesan kooperativas, buat be grupu-grupu sira-ne'e, ne'e importante. Para ita bele ajuda malu. Grupu hira tiha agora? Oi? Grupu hira mak be sira envolve an iha sorghum ninian, kuda sorghum? Ya, no, ami iha fatin iha munisípiu ne'ebé-ne'ebé ona? Munisípiu hotu kedas. Hotu kedas. Agora, ami foin oituan, mas agora sira, ami-nia grupu ne'e iha fatin barbarak. Iha 12, 13 munisípius inklui RAEOA. Kuda hotu tiha sorghum. Kuda hotu sorghum. Ne'e ho be hektare hira? Sira balun ho tanba fini uitoan de'it. Agora oinsá maka husi fini uitoan ne'e ita kuda tiha, para ita bele hetan fini barak ita habelar tan, habelar tan tanba atu fó tanba hektare ida ita bele uza 7 quilos, 7 to'o 8 quilos. Entaun, 7 to'o 8 quilos ita importa husi ne'ebá, ita mós forsa la iha. Forsa la iha. Ema hodi uitoan de'it, señora ne'e hodi uitoan mai de'it, mai mak ami fahe uitoan, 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 imi kuda lai, fulan tolu, imi sei hetan fini barak fali, loos ka lae? Fini barak prontu ita bele habelar. Tanba hun ida ita bele hetan to'o 2 quilos. Hun ida ita bele hetan be, ne'e saida nia musa ne'e to'o 2 quilos. 1,5, 2, ita bele hetan. Tanba ne'e maka depende ba variedade. Kuandu variedade ida be maka musa boot, entaun ita hetan, ne'e saida, nia produsaun ne'e ke, nia musa ne'e barak liu duké ida be maka variedade ho musa ki'ik. Tanba ami iha variedade ida ori Sudangrass ne'e, ne'e musa ki'ik liu, ne'e ita fó de'it ba manu, fó ba animais sira be, ne'e saida, aves sira ne'e. Maibé tanba ita presiza mós nia kain ho nia tahan ne'e ba animál ruminantes, katak fó ba karau, bibi, ida-ne'e, ne'e saida, Musa, ida musa ki'ik ne'e karik be ida-ne'e ita bele fó ba lokál. Karik ida-ne'e Não, ida-ne'e Sudangrass, ne'e husi Amérika. Oh, Amérika. Amérika. Ha'u hetan husi ne'ebá, señora ne'e fó de'it ki'ikoan ida-ne'e, ha'u 200 gramas ne'e, ha'u hodi para dezenvolve la, estudante sira barak maka kuda ida-ne'e, ne'ebé hetan fini ami fahe malu, fahe malu, fahe malu. Mas agora barak tiha ona? Agora barak ona. Barak tiha ona. Barak ona. Agora be iha Timor ne'e iha ona ka lae, inklui mós iha be Kom rasik? Ne'e, be Kom de'it mak iha. Iha fatin sira seluk la iha. Sentru viveirus ne'e. Ne'e fatin sira seluk la iha. Tanba ne'e maka agora daudaun ne'e ha'u fó ida ohin variedade ne'ebé ha'u iha ne'e, ha'u fó ba Sentru Peskiza Ministériu Agrikultura. Ha'u fó ba sira, ha'u dehan imi dezenvolve, sira dezenvolve, señór ida mai husu ha'u, ha'u dehan prontu imi fó ba para imi dezenvolve, mas aban-bainrua ninia patente ne'e tenke iha ami-nia liman. Loos. Loos ka lae? Tanba ami hodi mai introdús mai ne'e. Tanba hanesan mós ho du'ut ida ne'ebé mak naran, ne'e saida, King Grass. King Grass ne'ebé maka King Grass ida badak ne'e, mini ne'e. Ida-ne'e du'ut ba karau. Ne'e mós ha'u introdús iha momentu ha'u foti ha'u-nia doutoramentu. Ha'u halo peskiza ida-ne'e iha Timor. Introdús primeira vez, tanba ne'e maka hanesan Indonézia karik, du'ut ne'e ema Indonézia ida ema tulu-agun ida hodi husi Amérika, Florida mai, nia hodi tau iha nia pasta ki'ikoan ida, ki'ikoan ida nia mai introdús iha be, nasaida nia rai ne'ebá. Depois de kuandu nasaida koñesidu tiha ho rumput odot. Katak Pak Odot ne'e kan, mai husi ne'ebá nia maka introdús. Entaun, ida ne'ebé maka ita introdús mai tenke tau ita-nia naran. Loos ka lae, ita-nia naran ne'ebé maka sientifikamente mós ita bele tama. Bele mós, mas fali be, bele fini ne'ebé saida ne'e? Ya. Fini bolu saida ne'e, bele. Ida ne'ebé, ida foin daudaun ne'e ka, du'ut ne'e ka. Timor ne'e naran kór ne'e. Du'ut be, nasaida, du'ut be elefante kór. Ne'e kór tanba ha'u mak introdús Korea. Loloos ne'e ne'ebé, Korea. Sin, Korea, mas labele tau naran kompletu, ha'u dehan tau de'it kór ne'e, estudante sira hatene ona, iha Timor ne'e, ha'u mak du'ut, Korea. Ne'e sá. Ida-ne'e agora sorghum mós hanesan. Ita introdús, ita halo peskiza, ita nasaida, agora kuandu Ministériu Agrikultura, sira uza, agora daudaun uza ne'e fini ba ne'ebá. Sira introdús, agora tenke rekoñese ema ne'ebé maka fó fini ba sira. Tenke tama iha laran. Ida-ne'e sientífiku. Ida-ne'e dehan, tanba ne'e mak dehan sientífiku, la'ós dehan be. Hirak ne'e ne'ebé ko'alia tiha ona ho parte ministériu. Ha'u ko'alia hotu ona. Sin, ha'u fó hotu ona ba sira, sira agora, sira dezenvolve ona, sira halo jerminasaun, sira halo adaptasaun, iha sira-nia fatin peskiza ministériu nian, ha'u hein, sira konvida ha'u atu bá haree buat sasán sira-ne'e, ha'u dehan prontu, ha'u prontu, importante ne'e, ha'u-nia patente ne'e tenke iha. Loos. Oke. Ita ko'alia kona-ba saida, kuda sorghum. Diferente rai. Tanba ita Timor ne'e ne'ebé rai parte tasi mós iha, iha be foho mós iha. Agora variedade sorghum ida ne'ebé di'ak ba rai ne'ebé parte tasi ninian, ou tasi ibun, ou variedade ida ne'ebé merese duni ba klima rai foho ninian, mak oinsá ida-ne'e? Agora daudaun ha'u halo Lospalos, ha'u fokus iha Lospalos. Ne'e rai kuaze 1000 e tal, nasaida, metros husi tasi. 1500 liu, 1500 metros husi tasi. Ne'e katak rai, tasi, la'ós sa'e. Husi tasi, nivel tasi. Sin. Di atas permukaan laut, buat ne'e. Agora kuandu wainhira ita halo iha nasaida, iha litorál, ne'e katak iha rai fehan ka, rai, nasaida, iha, por ezemplu, iha besik tasi ne'e, ne'e katak ita tenke halo peskiza ne'ebá. Agora besik tasi ne'e ne'e, ha'u lalika halo peskiza, ha'u haree ezemplu maka Tasi Tolu. Nia bele moris, satán rai ne'ebé, Tasi Tolu ida meer ne'e, nia sei bele moris, satán rai hanesan Koom ka, Laivai ka, Laga ka, Atabae ka, Likisá ne'ebá ne'e. Likisá. Ne'e moris, Likisá moris. Ida-ne'e, ita lalika halo peskiza, ita haree de'it ba ita hatene, agora mós tenke halo peskiza. Kuandu tau iha Likisá ne'e, tanba ne'e maka ohin ha'u dehan katak, ema ne'ebé mak osan-na'in iha karik, sira bele fó ba ami, para ami bele halo peskiza iha munisípiu hotu-hotu. Por ezemplu, iha ne'ebé maka ita foti iha área, por ezemplu, besik tasi. Entaun ita halo peskiza iha ne'ebá. Para ita bele rekomenda katak ho variedade barbarak ida ne'ebé mak di'ak liu ba fatin ida ne'ebá. Sin. Agora iha, misalnya, Ainaro, Malirin. Entaun saida mak ita bele halo, halo variedade haat ka lima iha ne'ebá, adaptasaun, nia adapta oinsá, nia produsaun oinsá. Ne'e para ita rekomenda para sira lalika kuda buat sira seluk ida, por ezemplu, sorghum ne'e variedade sira seluk, sira fokus ba variedade ne'e, fokus ba variedade ne'e kapás liu. Depende ba klima. Ya, depende ba klima. Ida-ne'e ida kapás. Tanba ne'e mak liuhusi peskiza mak ita bele deteta sá, ita na kuda sá baibain ne'e ita ladún hatene ida. Konforme esperiénsia, sorghum ne'ebé durante kuda tiha ona iha be liuliu rai parte be Malirin. Hanesan Ainaro, Maubisse, Ermera, Same sira-ne'e, ne'e variedade moris. Saida? Ne'e variedade ohin Bioguma ne'e. Bioguma. Bioguma ne'ebé mak ami-nia grupu tau bicolor, Bioguma, ami nasaida. Ami fó ba sira. Mas para sira Bioguma ne'e só ba be rai Malirin nian? Não, ne'e ba ida be rai maras, rai Malirin, ha'u-nia Lospalos ne'e ha'u hotu kedas bele di'ak hotu. Ne'e di'ak hotu. Entaun ne'e serba Serba bisa. Serba bisa. Semana saja bisa tumbuh. Loos ka lae, ne'e bele, ne'e bele moris. Entaun di'ak ida-ne'e, ne'e di'ak kapás. Ne'e di'ak liu kategoria. Ne'e, tuir análize laboratóriu ne'e, ninia variedade ida be Bioguma ne'e, ninia proteína to'o 16%. Wow. Ne'e kan, di'ak liu ita dezenvolve ida-ne'e, tanba nia proteína ida-ne'e. Agora, seluk ne'e bicolor ne'e, iha de'it 13%. Iha Indonézia de'it 10% de'it. 10%. Ne'e ba, ne'e ida-ne'e uza de'it ba iha be parte. Ba iha ne'ebé de'it bele. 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 Tanba ne'e diferente mak ninia be ninia rai ne'e, contain ne'e. Agora ita tenke halo peskiza. Agora, iha Lospalos ne'e, ha'u hetan 16%, ou 13%, iha variedade rua. Entaun, ita bá fali, ita foti fali sampel husi munisípiu sira Ainaro ka rai Malirin sira-ne'e. Entaun, ita haree, ita hodi ba laboratóriu, ita haree. Entaun, ninia nasaida hira, mas husi ne'e ita bele hetan diferensa ona. Diferensa, entaun, ita kuda ida-ne'e ka, kuda variedade ne'ebé mak di'ak liu para ita hetan, tanba ita presiza nia proteína ne'e. Dan gluten ne'e tanba zero, nia kan la iha midar ne'e. Ida-ne'e ne'e di'ak ba ita, di'ak ba saúde tanba nia bele, ema diabetes bele han, ema kolesterol ne'ebé mak aas ne'e nia bele han, ema ne'ebé maka gluten, nia nansera ne'e free gluten ne'e, nia kan bele, nansera nia masin-midar ne'ebé, nansera. Se ita uza foos baibain ne'e, masin-midar to'o 100%, nia gula glukoza. Agora ne'e 70 e tal por cento. Entaun berarti tanba di'ak ba ema ne'ebé kolesterol, ema ne'ebé raan midar, ida-ne'e di'ak. Entaun, ita tenke uza buat ne'e, husi parte saúde mós, tenke hanoin ona para oinsá maka sosa, sira catering sira-ne'e, sosa ida-ne'e para atu bele fornese ba ema ospitais, moras ne'ebé mak ospitais. Ida-ne'e tenke haree, tanba ida-ne'e di'ak tanba ita diabetes mós ha'u, uluk ha'u ba ne'ebá kolesterol, ema fó foos baibain ne'e. Entaun, ita nafatin, ita bele hein ai-moruk mós ita konsume, tanba ita tenke kontrola mós ita-nia menu. Ida-ne'e importante, tanba ne'e maka ita buka para oinsá maka ida-ne'e bele serve ba Timor durante ne'e ita-nia avó sira halo, entaun ita dezenvolve de'it. Dezenvolve de'it, ho be nansera fini be di'ak liu, entaun ita dezenvolve ne'e para ita bele oferese ba eskola, hanesan merenda eskolár, ita bele prepara labarik sira saudavel desde nia sei ki'ikoan. Labele tau foos importadu ne'ebé maka iha adubu buat kontaminadu ho buat kímiku sira-ne'e. Entaun, nia moris mai ne'e sasán kímiku nakonu nia isin. Entaun, tanba saida mak ita labele, se ita hatene hela buat ne'e, ita uza para oinsá maka bele hamenus labarik sira-ne'e nia be nansera moras kuandu wainhira be nia desde ki'ikoan kedas ita bele hanorin nia para han ai-han be saudavel. Ida-ne'e mak importante. Ita ko'alia kona-ba be saida, sorghum ba uza ba merenda eskolár nian karik, mas durante ne'e husi parte be Ministériu Edukasaun halo ona be aproximasaun ho ita-boot sira ou halo kooperasaun ruma, oinsá maka bele uza be produtu sorghum husi be KOM ninian, hodi utiliza ba merenda eskolár. Husi durante ne'e ha'u mak fó momentu antes de atu halo, sira halo, saida, prepara ai-han sorghum atu tau iha sira-nia lista merenda eskolár ne'e, ha'u mak fó nansera ba WFP. Sira mai kontaktu halo, ela kontaktu ha'u, rekomendasaun ne'e husi parte balun, husi ita-nia maun boot, husi Ministériu Edukasaun, sira mai iha nansera hamutuk, sira dehan entaun prontu ita deside atu bele tinan ne'e hatama iha livru de merenda eskolár ne'e, menu merenda eskolár ne'e, sorghum mós iha laran. Tanba sira haree katak durante ne'e ita halo peskiza, halo nansera ka ami, iha ita de'it iha ohin ha'u-nia vídeo ha'u fó hela ba ne'e, iha fatin hotu-hotu ha'u promove sorghum sientifikamente. Ne'e iha nansera loron internasionál ba siénsia e teknolojia, ha'u halo ha'u-nia aprezentasaun kona-ba sorghum, rezultadu peskiza, iha nansera iha feiras ne'ebé maka durante ne'e governu halo, ou Ministériu Edukasaun halo, ami oinsá mak promove ami-nia produtu ne'ebé maka durante ami halo peskiza, liuliu ami-nia peskiza ba sorghum, ami sempre promove. Tanba ne'e maka ema komesa Timor ne'e ki'ikoan, ema komesa, "Oi, señora de sorghum ne'ebá, señora nansera." Entaun prontu. Entaun koñesidu sira koñese sorghum ona. Sira komesa telefone ona, telefone oinsá, ne'e tanba ne'e maka ita-nia parseiru sira mai buka ha'u, WFP mai buka ha'u, oinsá maka ita bele fó, ha'u bele fó ba nansera sorghum balun ba sira, kebetulan ha'u iha sorghum kilu ida, ha'u fó ba sira, para sira bele foto halo te'in tau tiha nansera para foto, sira tau iha livru, menu ba merenda eskolár. Ida-ne'e maka ema buat saida mak ita halo dezenvolve, ita durante ne'e be ita be utiliza tiha ona. Menu ba be merenda eskolár iha tiha, tama tiha ona. Agora tanba merenda, menu, nansera, produtu sorghum ne'e, ne'ebé maka ho kuantidade boot, ema seidauk bele sosa to'o, oinsá ohin ha'u dehan. Da nansera, FAO husu ha'u 11 toneladas. Ha'u labele fornese ba sira, tanba sira sei halo buat ne'e fó ba eskola, ou fó ba ospitais, tanba FAO ne'e sempre halo buat ne'e, sira nansera fó, sira fó ba gratuita ba ema seluk. Entaun, ha'u labele nansera, ha'u labele, ha'u dehan 3 meses depois, ha'u bele tanba agora ne'e, ami fokus tanba foin udan, ami fokus para oinsá maka fó fini ba ami-nia grupu. Ami-nia grupu para sira bele habelar, ha'u mós tenke habelar iha ha'u-nia fatin ne'ebá. Para depois de 3 meses, imi bele mai foti ona. Tanba nansera, 11 hectares ne'e, ita bele uza desde 3 hectares ne'e, 11 toneladas ne'e, ita bele be nansera kuda 3 hectares, ita bele fornese ona 11 hectares, 11 toneladas ba sira, ne'e be, ba, ne'e la iha problema. Ha'u dehan 3 meses, imi bele mai husu fali. Ha'u agora, por enquanto, ami seidauk bele fó nansera sorghum ba imi tanba ami tenke habelar sorghum ne'e, tanba ami iha fini uitoan de'it, ami tenke fahe ba ami-nia grupu para sira habelar iha tempu udan. Ida-ne'e maka nansera, ha'u labele nansera ba sira. I agora daudaun hanesan ohin ha'u prezidente nansera munisípiu be autoridade munisipál Ainaro husu mós ha'u dehan la hein lai, 3 meses depois ha'u halo kontratu ho imi para imi presiza tonelada hira, ami-nia grupu ne'e fornese ba. Maibé ida-ne'e la'ós be fornese gratuita, ne'e tenke sosa. Sosa ona, sira sosa ona. Klaru. Sosa bele fó, mais ou menos 11 toneladas ne'e tenke hira? 11 toneladas, 11 mil. Kada 11 toneladas, ita, se sira de'it fó, fó ona, se ita ka, sai 1 dólar, ita hela 11 mil ona. 11 mil dólares ona. Ida-ne'e, masalah. Fó 11 mil be, 11 toneladas. 11 mil kilos. Entaun, kada kilo 1 dólar. Entaun, 11 mil dólares ona. 11 mil dólares. Ne'e 3 meses, ita bele hetan ona. Lumayan. Ida-ne'e, ba ne'e, tanba ne'e maka ne'e merkadu di'ak ba ita hotu. Merkadu ne'ebé, saida, futuru merkadu ne'ebé Sin. Menjanjikan, ya? Menjanjikan. Iya. Memang merenda eskolár ne'e, tinan-tinan ne'e. Ne'e hotu labarik sira hotu iha eskola ne'e, Timor laran tomak ne'e. Kuandu ita kompara ho produtu foos, ho be sorghum, sorghum di'ak liu. Sorghum di'ak liu. Tanba foos ne'e, ne'e ita hakarak, se foos orgániku, foos ne'e maka mai husi, no, ita-nia, foos lokál. Foos lokál, ne'e oke, dehan la tidak. Maibé kuandu foos importadu, sorghum ho foos lokál di'ak liu. Tanba, kuandu be kímiku ne'e, ami mós la uza kímiku. Karik mós durante ne'e ne'ebé halo ona promosaun ba iha be eskola-eskola sira, oinsá mak sira bele utiliza produtu sorghum. Ida promosaun ida be durante ne'e ami halo, maka, por ezemplu, ami halo iha, por ezemplu, tempu semináriu, maka, barbarak mai audiénsia ne'e barbarak. Semináriu internasionál ne'e. Ami halo kolak, halo be tumpen, halo rixois, halo saida, uza sorghum, fariña sorghum. Halo dosi, halo bolaxa. Ne'e uza fariña sorghum. Ida-ne'e maka, ida-ne'e promosaun ne'ebé ami halo. Durante ne'e ami la'ós ko'alia be sientífiku be ami bá hakerek be nasaida de'it lae. Ami depois de sientífiku, ami mós iha hotu buat be nasaida ami halo promove buat ne'e masin-midar sorghum ne'e sai nune'e. Se ita hakarak hanoin atu sai masin-midar sorghum, sai hanesan ne'e. Tau kedas prátika, ne'e tau kedas hanesan ne'ebá, iha meza leten ne'e para ema bele hatene la'ós de'it be. Oh, sorghum ida-ne'e. Entaun, ko'alia de'it, hakerek de'it lae. Ida-ne'e ami aplikativu, ami la teoria de'it lae, ami aplikativu. Loos. Agora, ba oin ninian. Hanesan ohin ita mós ko'alia katak be produtu sorghum, investimentu iha sorghum ne'e ne'e, iha futuru ne'ebé nabilan. Liuliu ba iha merkadu ninian. Agora, karik ita-boot sira durante ne'e ne'e halo ona be link ho parte merkadu ninian. Karik bainhira kuandu ita-boot sira prodús ho be volume ne'ebé aas tiha ona. Sin, bele sin. Mós lori ba merkadu sira. Ita buka para oinsá maka ita bele asegura merkadu doméstiku. Rai-laran, ne'e importante. Merkadu mak ne'e. Agora ita di'ak liu ko'alia, ita halo. Halo tiha lai maka ita bele ko'alia, mas tanba ita promove hela. Durante ne'e promove hela. Entaun, ema hotu, entaun promove tiha ona ne'ebé, fa'an ne'ebé. Ne'e sira husu ne'e ba ami. Tanba ne'e maka merkadu ne'e iha. Hanesan ohin ne'e, merkadu mak ohin merenda eskolár. Loos. Ne'e merkadu boot ida. Depois, se, por ezemplu, ita halo tiha. Ita tenke halo lai, halo lai, ita aprezenta Primeiru-Ministru. Loos lae? Xefe de governu katak ita tenke amankan, asegura Orsamentu Jerál do Estadu ba parte catering. Katak merkadu mak ne'e, F-FDTL, polísia, rasaun sira ne'ebé sira han loroloron ne'e ne'e. Para ita mós fó ospitais, merenda eskolár, fatin sira governu ne'ebé maka durante halo catering. Entaun tenke introdús sorghum ne'e. Entaun Primeiru-Ministru hatudu ne'e espasu ida ba ministériu hotu-hotu, imi-nia orsamentu ne'ebé maka catering tenke inklui sorghum iha laran. Entaun, ne'e merkadu boot ba ita. Ne'e merkadu iha rai-laran de'it. Realiza tiha ona ka lae? Ué, ne'e seidauk tanba ita-nia sasán ne'e, iha ohin 11 ektare, 11 tonelada, ita labele sei, sei promove. Maibé iha ona merkadu. Merkadu rai-laran ne'e pasti iha. Agora, ita mak tenke servisu uluk. Loos. Servisu uluk para ita bele hatudu katak ita-nia servisu mak ne'e, ita-nia produsaun mak ne'e, ita tenke organiza malu, para la'ós de'it ita mesak, ita mesak ita labele. Ita ne'e hira, ha'u-nia 15 hectares, mai tan sira seluk ne'ebé mak seidauk iha, mungkin bele to'o 30 hectares ne'e ha'u-nia rasik, iha Lospalos ne'ebá, mai tan Vemasse. Ita ida-ne'e la to'o atu bele kobre merkadu rai-laran tomak. Entaun, ita bele fahe ona, hanesan ohin ne'e, grupu ne'e, aban-bainrua merenda eskolár Viqueque. Entaun, imi grupu Viqueque ne'e, imi organiza malu, imi bele prodús, imi bá fa'an ba Ministériu Edukasaun, nasaida husi parte be merenda eskolár nian. Entaun, imi fa'an ida-ne'e merkadu ida ne'ebé mak ita bele organiza. Importante ita halo. Ita labele ko'alia de'it, ita bele halo lai maka ita bele hatudu merkadu iha. Agora ita tenke halo kuantidade barak, para ita bele hatete ba governu katak ami iha ona, nasaida produsaun ne'e. Entaun, hamenus importasaun ida-ne'e, hamenus, hanesan manu, hanesan na'an manu, ita tenke halo lai. Mas lai, halo lai maka ita bele brani atu hatete ba governu katak agora ami prodús ona tinan ida-ne'e ho kuantidade ne'e. Entaun ne'e, tanba ne'e maka hamenus importasaun manu, na'an manu husi liur. Tanba iha ne'e bele kobre ona porsentu hira. Ne'e tenke halo. Ita la halo ne'e susar uitoan. Sin. Tuir tarjetu husi be ita-boot sira ninian grupu. To'o tinan hira ita bele hapara be foos importadu? Ita konsumu de'it sorghum ho foos lokál. Tanba ohin ita halo ne'e. Tuir FAO ninia Ho WFP karik, ninia peskiza mundiál, katak ita ema ne'e han foos 106 quilos por ano. Ita la sente to? Maibé ema halo peskiza ba ita. 106 quilos por ano. Agora, por ezemplu, sorghum ne'e ne'e kada 3 meses, nia bele menghasilkan, nia bele prodús, nia produsaun 3 toneladas por 3 meses. Mas klaru? 3 meses. Ya, 3 meses. Entaun, 3 toneladas hanesan 3000 quilos por 3 meses. Hasai tiha ninia, naran saida, ninia dulas tiha, sai foos sorghum ne'e ne'e, ita bele hetan 1925 karik kilogramas. Husi 3000 ne'e. Ita bele mil sai foos sorghum. Se wainhira, ha'u halo kalkulasaun, se wainhira ita ema ne'e, naran saida, fulan tolu de'it. Entaun se wainhira ita ema ne'e han 106 quilos, entaun mil e tal quilos, 1900 ne'e, dividir por 106 quilos, ita bele han, fó han ema 18 iha ita-nia uma laran. Iha tinan, durante fulan tolu. Mas ida tinan ida-ne'e, mas ida fulan tolu de'it. Ida-ne'e mak ita halo kalkulasaun reál. Ita bele hatudu ba, naran saida, ba ita bele halo previzaun katak, oh, sorghum te, naran saida, ita halo de'it ku, naran saida, ita halo Timor nia be, naran saida, ninia populasaun ne'e hira. Entaun ita halo produsaun hanesan ohin ne'e. Ita bele hetan ona hira ektare hira, ita bele halo ona para bele kobre tinan ida durante be, naran saida. Mas ita ba ne'e, ai-han alternativu. La'ós dehan naran saida alternativu para ita bele uza 70% ka 50% uza ida-ne'e, 50% ita uza foos rai, no mós foos importadu, ne'ebé balun gosta liu ba foos importadu. Entaun, ita bele uza ne'e hanesan alternativu ne'ebé ita bele halo. Ai-han alternativu, jadi, hanesan be situasaun foin lalais ita be enfrenta krize ba be ai-han sira-ne'e ne'e. Entaun, bainhira kuandu be foos la iha karik, be sorghum bele be. Alternativu i saudavel. Ita komesa hahú ida-ne'e maka ita presiza atu bele sosializa, halo diseminasaun ba informasaun sira-ne'e ba munisípiu-munisípiu, ida-ne'e importante. Agora daudaun ne'e ha'u ho anu be iha grupu ne'ebé maka, naran saida, halo kooperasaun entre UNTL ho suku sira-ne'e ne'e, ami halo ida Uatulari, Uatulari be Masin nian. Ya, fó agora sira kuda sorghum be kapás loos. Entaun agora sira-ne'e halo kulat. Halo kulat tanba agora daudaun ne'e merenda eskolár, kulat mós tama ona iha be menu merenda eskolár. Entaun, iha grupus ne'ebé maka joven sira ne'ebé maka presiza agrupa an. Tenke agrupa an, buat ne'ebé mak la difisil. Materiál ne'ebé mak ita bele hetan iha ita-nia rain. Entaun ita bele uza de'it buat ne'e para ita bele hetan osan husi ne'e. Ita, por ezemplu, kulat ne'e. Kulat ne'e mós kan agora merenda eskolár, tama iha merenda. Entaun, iha ami-nia grupu ida ne'ebé maka ha'u mós sai hanesan membru ba grupu ne'e, organiza fó sai patrosíniu. Se ita fó netik osan ba sira, para sira dezenvolve. Grupu ne'ebé maka labarik sira-ne'e uluk ha'u-nia estudante. Sira bá aprende tiha iha Timor ne'e, iha Ermera de'it. Ne'ebé mak halo kulat. Entaun kulat mutin ne'e. Ne'e orgániku nian, ninia be proteína boot liu na'an manu. 13% se la sala. Entaun, sira bá aprende tiha ne'ebá, sira bá loke be Kiribas, Manatuto. Ha'u fó apoiu balu ba ne'ebá para sira bele dezenvolve sira-nia fatin ne'e. Entaun, husi ne'ebá ne'e sira komesa be dezenvolve ona, sira fó ba merenda eskolár. Maibé eskola, sira fó ba eskola balun de'it, balun sira tama ba supermerkadu. Entaun, buat ne'ebé maka ita bele, ita-nia joven sira-ne'e bele utiliza buat sasán sira-ne'e para dezenvolve sira-ne'e, ida-ne'e mak ami hakarak. Para sira bele iha netik osan ruma loos kleur. Ida-ne'e maka tempu ida loron atu bá haree buat ne'e, maibé ó halo tiha, depois husik hela, importante ó tau matan de'it, ó tiha, ó bele halo atividade sira seluk. Ida-ne'e maka ita tenke buka atu bele dezenvolve ita-nia sosiedade ne'e. Sin. Ita ko'alia kona-ba be distribui fini ne'e, ne'e. Tanba ohin mensiona dehan be ba temporariamente ne'e sei be ba grupu sira de'it. Sin. Mas be indivíduu balun mós be husu ona fini iha ita-boot sira ka lae? Indivíduu, sin. Iha boot-boot sira balun. Fó, ha'u dehan fó, ha'u fó para ita maka, ita rasik tenke dezenvolve. Ita tau iha ita-nia be administradór sira-ne'e, balun momentu ami halo be, si primeira kolleita iha Lospalos, sira husi Oekusi, sekretáriu rejionál ba, naran saida, sira bá to'o ne'ebá. Sira, ne'e mak ha'u sente katak ha'u be fó naran saida ba sira tanba elojia sira tanba sira hakarak atu oinsá mak introdús sorghum iha sira-nia fatin. Entaun sira bá rasik bá aprende, oh, sorghum ne'e, sira hodi du'ut ne'e mak ha'u be kuda ida, naran saida, kór ne'e fó ba sira. Para sira bele habelar iha Oekusi ne'ebá. Ida-ne'e ita buat ne'ebé maka durante ne'e ami halo. Ami halo i ami fó fini, indivíduu ami fó. Indivíduu fó para imi bá. Imi tenke kuda. Imi kuda para hetan tiha fó uitoan kilu 1, imi kuda bá maka orsida moris bá maka imi habelar tan, habelar tan ida-ne'e. Mas ne'e ba ema boot, oinsá ho be komunidade baibain ne'e kan? Baibain ami fó. Sira mai husu ami fó, mas tenke sérius. Ha'u tenke imi fila rai-rai maka ha'u ami fó. Tanba fini ne'e la, se ita fó para imi rai de'it la kleur be fuuk ona. Loos, loos. Di'ak liu, ema ne'ebé mak sérius hakarak duni dezenvolve ami fó. Ami haree lai ema ne'e sé. Mas ne'e iha, durante ne'e iha. Ne'e ami iha, iha. Ida-ne'e. Sin, durante ita-boot sira be harii tiha ona iha Kom ne'e bá be kuda sorgum. Bekom, Bekom. Bekom. Bá be sorgum ninian. Dezde hahú to'o ohin loron, konsege be iha ona rendimentu ruma ka, ou husi Lae, ami la fa'an ida. Hanesan ohin ha'u dehan ne'e. Sin. Ami la fa'an, ami agora oinsá maka ami bele introdús. Sin, introdús. Introdús, ami bele halo promosaun. Kuandu wainhira ami halo kolak ne'e, ne'e ami-nia naseira loos ka lae. Ne'e Depois konsumu, konsumu ba konsumu ba privadu. Privadu, ha'u ladún be naseira ida-ne'e, tanba de vez em quando, se ita konsumu tiha ne'e fini la iha ona. Loos ka lae? Tanba ne'e mak ami asegura fini ne'e, se ita, tanba ne'e maka ami de'it mak ita han. De vez em quando mak dehan, ita halo ne'e be kolak ida ita han bá. Para ita halo gostu de'it. Maibé ami kuidadu di'ak fini ne'e, para ami bele sukat, habelar, sukat para bele habelar ba naseira. Loos, loos. Ita han tiha ita hotu ona fini la iha ona, bainhira mak ita hotu fini liur. Fini liur fatin, be naseira, buat be bagajen ne'e mós karun. Loos. Ita tenke trata ida-ne'e, trata ida-ne'e, ema hodi mai ita fó naseira. Mas ne'e privadu? Agradese. Ne'e privadu. Ema mai privadu. Señora ne'e mai privadu, fó privadu. Fó gratuita ou selu? Gratuita, gratuita. Ema ne'e tanba hakarak duni ajuda Timor. Fó be plástiku ou? Fó plástiku, kilu, kilu, kilu. Kilu hira natoon? Kilu 10. Kilu 10. Fó balun ne'e, às vezes kilu 4. Kuandu ita be sosa karik ne'e hasil hira tiha? Ne'e hasil tanba iha mai Indonézia mós fa'an tiha ona be 100.000, 50 to'o 6 per kilu ne'e. Wow. Isso, ida-ne'e. Ema ne'e mós be hanoin duni Timor hakarak ajuda ba, ema mós rikeza boot ida be. Ema hakarak atu mai dehan, oinsá mak bele ajuda Timor, liuhusi maun boot nia hanoin, nia bá hasoru maun boot, maun boot dehan, oke, ida-ne'e, ita bele introdús. Entaun prontu, nia komesa buka para oinsá maka ajuda fini mai para ita bele habelar Timor. Mas konforme hatene katak be produtu sorgum ne'e mós envolve mós iha be planu estratéjia ba governu agora dasia ida-ne'e nian. Sin, sin. Sin, tanba ne'e maka iha sekretáriu Estadu ne'ebé maka naseira kooperativa, SEKOOP. SEKOOP, ne'ebé maka agora daudaun ne'e nia promove loos ida grupu Mokatil ne'e, sorgum ne'e liuhusi grupu Mokatil. Mokatil, ya. Desde 2017 ka, Sekretaria Estadu ne'e harii ne'e, nia komesa promove kedas sorgum ida-ne'e. Iha 2017 maibé, ida-ne'e promove, ita hotu promove mai, ida sientífiku ne'e ami maka hahú. Sin, ami mak hahú, tanba, inisiadór, peskizadór, ne'e ami mak hahú. Iha 2022, ha'u rasik mak hahú. Sin. Ita ko'alia kona-ba peskizadór ne'e, mais ou menus na'in hira, além de diretór? Ha'u mak sempre responsavel ba peskiza ida-ne'e. Normalmente, peskizadór na'in lima. Na'in lima, ida ohin, ida be ha'u hatete ne'e, si irmaun be Manuel ne'e. Nia, Manuel Pinto, nia peskizadór memang iha lapangan. Nia iha ne'ebá para atu be foti dadus. Nia tau matan, ami orienta, hotu-hotu atu naseira prontu. Nia iha ne'ebá para tau matan, buat ruma ka relata, relata. Ne'e mak na'in hira envolve? Ne'e mak na'in ida de'it. Ne'e ami na'in lima ne'e. Na'in lima iha Dili hotu ne'e. Na'in haat ne'e ke iha Dili hotu. Mesak doutór tiha, hotu-hotu doutór de'it. Sin. Ida-ne'e, tanba tuir be naseira, iha tinan uluk liubá, kritériu ne'ebé maka atu bele hetan naseira, peskiza husi INCT, responsavel tenke ser doutora, S3. Tanba ne'e maka, mas kebetulan ami iha, ami-nia naseira buka, ami-nia grupu mesak kebetulan doutora de'it. Sin. Feto na'in tolu ne'ebé maka durante ne'e, doutora S3, foti iha doutoramentu iha naseira, iha ami-nia UNTL ne'ebá. Balansu be jéneru iha tiha. Balansu de'it. Tanba jéneru susar atu hetan ne'e, balun grupu mai mane de'it. Loos, loos. Mas agora daudaun ne'e, husi ha'u mós naseira apresia INCT ninia kritériu agora daudaun ne'e. Katak sé mak hakarak halo aplikasaun ba peskiza agora ne'e, 50% tenke ser feto. Entaun sira tenke buka feto para bele kompleta sira-nia be naseira to'o, ho grupu be peskizadores. Maibé ita la'ós be preenxe kuota de'it, maibé ita mós tenke be preenxe tanba kualidade. Kualidade, sin, ida-ne'e mak importante. I ema hotu bele, ida importante ita hakarak, ema hotu bele feto ka mane, importante ita hakarak, i hanoin di'ak atu oinsá dezenvolve ita-nia rain, liuhusi área oioin, ne'e, ita bele. Sente katak Timor bele, la presiza dependente ba ema seluk. Sin, ita ninia mensajen ikus. Além de ba ita-nia governu no mós ba ita-nia komunidade sira, i liuliu ba iha agrikultór sira. Oinsá maka sira bele be kuda produtu sorghum ne'e rasik, tanba hanesan ita be esplika barak ona katak sorghum ne'e ne'e iha merkadu ne'ebé menjanjikan ba futuru ne'e ne'e. Sin, ha'u-nia mensajen mak ne'e, Timor ne'e iha rai ida luan ne'ebé maka durante ne'e ita la utiliza másimu, tanba ita-nia forsa ne'e. Ne'ebé tanba ne'e maka ita presiza atu bele introdús sorghum ne'e hanesan ai-han alternativa ne'ebé maka hanesan ohin ne'e ha'u esplika katak agora merkadu ne'e boot maka liuhusi merenda eskolár. Merenda tanba ne'e maka ita tenke utiliza másimu ita-nia rai ne'ebé maka área ne'ebé maka produtivu, la produtivu mós ita bele utiliza tanba sorghum ne'e bele adapta iha fatin ne'ebé de'it. I no mós hakarak hatete ba komunidade sira katak ita mós tenke buka para asegura ita-nia animál sira. Animál sira. Iha fatin barbarak ita presiza atu halo luhan ba sira. La'ós atu halo fali serku ba to'os, maibé ita tenke halo luhan ba animál sira, tanba animál ne'e 100 kabesas, 200 kabesas, la liu ida-ne'e. Agora, hectares ba hectares ne'e, rai ne'e luan boot. Agora, oinsá maka ita bele utiliza fatin ne'ebé maka iha ho másimu, no mós bele iha konsiénsia atu bele tau ita-nia animál sira iha ninia luhan, para ita labele estraga fatin ne'ebé maka ita prodús sorghum, ka prodús ai-han sira seluk. Ida-ne'e maka importante para ita bele iha konsiénsia. Tanba Timor ninia kostume maka ida-ne'e durante ne'e, ami haree katak presiza ita atu bele iha konsiénsia atu bele ajuda malu. Ajuda malu di'ak ba ita hotu tanba wainhira sorghum ne'e moris di'ak, wainhira iha produsaun di'ak, entaun ita bele hetan merkadu, ita bele ajuda ita-nia família, ekonomia família ne'e importante para ita bele ajuda ita-nia oan sira i bele ajuda mós ema seluk ne'ebé presiza ita-nia tulun. Ida-ne'e mak ha'u-nia rekomendasaun. Mós ba governu, rekomendasaun. Ba governu, ha'u sente katak governu loke ona saida, merkadu ida mak liuhusi merenda eskolár ne'e. I governu mós, aban-bainrua kuandu iha, wainhira iha sorghum ne'e iha kuantidade barak, ne'e prodús barak, ne'e komunidade bele prodús barak, bele fa'an. Entaun, governu mós tenke konsidera produtus sorghum ne'e iha merenda ka catering iha liuliu instituisaun governu nian. Bele asegura katak ita bele primeiru asegura merkadu ba ita-nia komunidade tomak, sosiedade, no mós bele asegura saúde membrus governu nian ou entidades ne'ebé maka agrupa iha servisu iha governu. Tanba wainhira iha catering, catering ba funsionárius, catering ba ema moras, entaun ita bele ajuda mós fó, saida, kondisaun di'ak ba ita-nia sosiedade. Ya. Obrigada, mana diretora. Ok, obrigada. Tanba partilla ona informasaun sobre be produtu sorghum ninian, nia benefísiu sira, no mós ba produtu saida-saida mak ita bele be hetan liuhusi be sorghum ida-ne'e. I dala ida tan obrigada. Sin, obrigada barak. Espera katak be loron ida ita sei hasoru malu hikas ho asuntu ne'ebé diferente, maibé nafatin ho sorghum ninian. Ok. Ha'u mós fó obrigada ba ita-boot sira-nia konvite, i ha'u mós konvida se wainhira ha'u hetan oportunidade atu bá halo peskiza ida mai tinan ida-ne'e, ha'u sei konvida ita-boot sira atu bele bá haree diretamente. Peskiza ne'ebé maka sorghum introdús fali ba manu. Manu Timor, manu broiler, para hamenus kustu ba ai-han. Ai-han, ida-ne'e ita bele ajuda ona hamenus kustu ba ai-han, katak ita-nia despeza ba ai-han ne'e menus ona, entaun ita bele hetan rendimentu ida boot. Entaun ita bele utiliza sorghum nia kulit. Sorghum nia kulit, ita sai tiha foos, husi nia kulit, ita halo fermentasaun, ita fó ba manu. Manu ka, karau ka, bibi ka, fahi, ita bele utiliza. Kualkér animál bele uza. Tanba ne'e maka agora daudaun ne'e, ha'u-nia hanoin atu halo peskiza ne'e ba manu. Sorghum nia kulit utiliza ba manu. Para ita bele manu ne'e, ninia be produsaun ne'e oinsá. Nia todan ne'e oinsá. Ida-ne'e maka importante, ha'u konvida ita-boot sira, depois de kuandu ha'u halo kolleita, ha'u konvida ita-boot sira atu bele bá Lospalos ka, ou haree fatin ne'ebé maka ami identifika atu bele halo ami-nia peskiza ne'ebá, ha'u sei bolu, konvida ita-boot sira. Ami prontu. Sin, ami obrigada. Konvite de'it. Obrigada. Oke, obrigada, mana. Obrigada ba tempu. Se karik be ohin lori be, saida, contoh sorghum ho du'ut ida ohin de'it. Du'ut kór, du'ut kór, ne'e. Du'ut elefante kór. Elefante kór, du'ut elefante kór. Du'ut elefante kór. Ha'u hatene ona, ne'e kór ne'e, koreia ne'e, ke se eri ne'e, ne'e. Oke. Ha'u mós ohin ha'u haluha tiha ha'u produtu ke ne'ebá hela para atu mai ne'e para ita na. Sin, para be komunidade hatene liután. Ne'e sá, mas komunidade hatene mós. Tempu seluk. Oke, tempu seluk di'ak ida. Obrigada. Oke, obrigada, mana. Obrigada. Dala ida tan, ya. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka iha programa Bainaka Espesiál. I hanesan ita-boot sira akompaña katak produtu sorgum iha ninia benefísiu barak, i bele transforma ba produtu oin, bele ba etu, bele ba masin-midar, no mós bele ba ai-farina, no ninia kulit ida ita uza tiha ne'e mós bele fó fali ba ita-nia animál. I durante ne'e, produtu sorgum la'ós buat foun ida iha Timor-Leste. Ne'e iha tempu baiala sira ona ne'e eziste, maibé tanba ita la iha koñesimentu ninia benefísiu ba ita-nia moris, entaun ita husik tiha de'it no ita la dezenvolve. Maibé ho matenek timoroan sira ne'ebé agora iha tiha ona, sira komesa halo peskiza, sira komesa dezenvolve daudaun no promove daudaun ona produtu sorgum ida-ne'e no daudaun ne'e komesa kuda ona iha 13 munisípiu, inklui mós iha RAEOA. I hanesan iha Lospalos Becom, nia kuda tiha ona sorgum 15, iha rai 15 hectares. I ita fiar katak, i ita hein katak, ho tinan rua tolu mai tan, ita bele ona asesu produtu sorgum iha fatin hotu-hotu. Ida-ne'e mak ami-nia dada lia iha edisaun ida ohin, hamutuk ho ha'u Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu hamutuk, ami hato'o obrigadu wa'in. Obrigada. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.